Hi beste mensen, goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Dit is echt de laatste keer dat ik echt opga, dat ik echt inga op iets van de NDP'ers, van iemand van de NDP. Toch? Meneer Oosburg, toch? Ik karmi na mining, dat mi ook kon piki you. Maar dit is ook de laatste lezie. Want sami de van plan, meneer Oosburg, na focus no de, vanaf no de toch? Sa umus do, fu libi a libi nanga a volk. Tap dat mi e focus no de. Mi no komoro kom piki unu, wis u wan dena, u street media of waar dan ook etakwalo rommel. Mi no kom piki unu, moro. Mo gebruiken dis moro betre no de, tap moro betre sani fu yep a volk sa aba yep fanodu. Los fu de wasa no aba yep fanodu yere na de wasa aba yep fanodu. Maar anyway, meneer Oosburg, meneer Oosburg, meneer Oosburg. Is je van je kakel precies like de voorhoef me in een rento. De hele tijd, elke dag je kukuleke tap mining. En tap trasmaning. Like de voorhoef me in een keperento. Dan mi want tegi you tak dat. You kan taksan if Weiland Bouterse sa you sabi. En you kan taksan if NDP sa you sabi. Maar wat patu sa you nenya in eng. You no ka sap alasan feng. Want no de you abo patroon. Alla sa je taki, je tak over sma dedek ba, sa nomako verdedig den srefi. Na patroon dat die abnono de. En mijn mensen arkiboom, a life voor Oosburg, a life sa amekitak dat. Dankzij Bouterse, nanga Patricia Weiland Patty, may her soul rest in peace. Oosburg tak dat, dankzij den toesma disil, mek a NPS haal 60 zetels. Maar sa Oosburg e vergiet voor leg uit na tak a kiesstelsel kinky tak dat te wans ma stem na wans sting. Oosburg no leg was aan dat uit van walo de volgersstring mi no kos unu maar de volgersstring sa abasem verstalek eng e jompo e reageer zonder of de arki sa amang etaki dat de lukusa de kan poer uiting voor de kan gebruik de verstand de no long wakale kudde na amandis baka. Isabi to? Meneer Oosburg, itaki Weiland Patty nanga Weiland Bouterse voer een gesprek dat je tek iPhone is soort dat de voer een gesprek toch? De voer een gesprek no sa bofi no tak anderhalf uur lang of bijna 3 uur lang of 2 uur lang nanga afu so asan yutak ito. Dan, mi wan aksi yutak dat, you best dong mee na a gesprek dati. Of you no best dong mee dape, you ano a provider voor de, you ano telesur of digisel. Da you no kasapsa des match don taki, 2 uur lang afu lang of 3 uur lang. You no kasabasan dat nooit. Maar no de a patroon voor you, na e wakay taksan over de desman. Want je sap tak de desman no maar verdedig den srefi. Isabi to? Fa mi wan aksi Oosburg. Pati is iemand, pati was iemand sang no be ma schrift tegen you baas. En no be mag ama schrift door fa ama be kose feswijf dis dati. Ala so san ama be tegen. Isabi ano be mageng. Da pati no be mag ama da pato kos don 3 uur lang nga mang aan de telefoon. So tori uno de ina wan parte. Men so arkibu yare tak wate wan tore taki a tore tak grofu ma ay pur fini. U arkibu. Wans masa yu nange uno magus refie kosas ma herri da yu nangas ma dat obel. Toch? Da was don 3 uur lang na telefoon taki ma unutuno de in wan partij. Net ik bakos mi, dat was dong. Wel ano patiere. Ana vrouw dati. Kan de wat trapati Oosburg e bedoel. Maar ano Weiland Patricia voor NDP, NPS. Want de pati no mag you, na mag ano mag you. Da Oosburg verter walo lei.
Biggie sma ele so Osberg. Je leite in you bonyo. Je leite ni ningi. Chai you ningi ni ele you biggie sma. Maar kan dan no le je kan na dementer. Omdat bepaalde san say taggi, sa itaki. Kom pura kou hem dis even uit mijn moffen. Bepaalde san say itaki toch Osberg. Da je leest zodanig dat afaswa je pota MP versif toch etak de sani da bijna wan gewoon lichtzinnig sma op bribi you altijd. Do bribi you je leeg gevaarlijk voor een biggie sma. Nooit never wan gesprek kan voeren, want you taken dus jij zal beter weten, maar je was niet daar sowieso. You know sap a duur voor een gesprek. Je tek telefoon net jako in Bartak, ay 90 dagen, want hij want tak na 90 dagen geleden, Weilen Bouterse dede, hij want tak na 90 dagen geleden, Weilen Pati dede. Mensen, arki boere, u arki boe sa metaki, atore tak grof mai, pu finu, u arki de finesse of sa metak ja. Osberg teken telefoon. Ataki abosor wasam no sapsa abosor ratak om en telefoon abasanif ni hamani selei biggie sma voor 90 dagen of na 90 ik weet dat die 90 puntjes dat zijn de weskmoto Osberg you know biggie maar stop a lege doen stop manipuleer des maar stop manipuleer a volk of you want ko jump tak giweilen bouter so to voor wan san sami taki. En mi pot de bewijzen. Die bewijzen zijn er. Mi no kiezen uit de lucht dan taki. Mi taki en mi pot de bewijzen. Of mi no be a boys mi no boko tak des aan dat nooit. Mi spoti mi make a video mi taki en mi pot de bewijzen. Soort bewijs you abi tak dat. Weilen party nanga weilen meneer Bouterse. Voer een gesprek voor 3 uur lang of voor 2 uur lang nanga afu. Soort bewijs you abi. Tak dat na Weilen Bouterse sor le tak nanga pati fu sore fa bijna iwan taklek na tegi pati fa voorzitter voor een pakasani aan voor moto uit dat systeem. Osberg je leno low. Wel mi tak nanga de smaf mi Osberg. Die mi jera na sakami sakayrak moto uit vliegtuig. Die mi let mi telefoon da 5 verschillende smassen en Jimmy. Inclusief 2 NDP'ers. To NDP say fuck up in a system. Des makis den jari ba dat na jari papira wan de bem go seti Osberg. You longo konkru na you president naka hersan dat panya gens de trasma. Osberg, alas massa je gens in je partij toch geloof me, die mensen zijn je zat. Ze zijn je zat, je prewalo spits toch, maar you know gewoon weak ass bitch ass nigga. Dat na you. En ze vinden zo zielig voor je nanga zo verig toch Osberg. Je leed toch. Je leed zodanig, je moet je schamen om jezelf een NDP'er te noemen meneer Osberg. Je moet je schamen om jezelf een NDP'er te noemen. Want die hele ideologie van de NDP heb ik bestudeerd. En nu, dus, en a conclusies aan mij haal eruit toch? A conclusies aan mij haal uit hier sandat. Natak you nanga wallo ding ne horen thuis in apartheid. You nanga wallo ding ne horen thuis in apartheid. Je sabi toch? Omdat a her ideologie voor apartheid voor abd fosi nanga voor akonde no de. O men voor unu ne horen thuis dape. Want na so manipulera volk fufuru denk wel soort we low a volk de lichtzinnigs masane begrijpen sa we low de wat kon wande sa abu door kon wande sa ap unu door maar den wan sa de poti wan sa no ap unu door dat de brief de leef unu dus you toch une ko offering nanga you nanga den bende toch want to bende voor NDP une ko it is offering nanga afisi nanga amesi sa apartheid abi une kon dek bij de sanda schreef door een manier ufu unu sa ukon kisi isabi toch we lay en we fufuru you are no one this meneer Osberg you are no one revolutionair boy. You are no one revolutionaire. You are no one visionair ook toe. Isabi toch? Dus afaswa you echaren wakat toch Osberg. Mino sapsaf tegi moro fa kunopo ini verstand tak dat. You
You are een revolutionair, you are een visionair, you na van Mustaking. Dus, you toch Oostburg? You nyang EAO toch? Maar, you no ab a air voor een soldier. You no aba air voor een soldier schrijf en ine verdiening. Isabi toch? Ine verdiening. You are no een staatneger. You na gewoon een huisneger. You na een huisneger, you are no een straatneger. Ah, vast van you manier de, you are no een straatneger, you no een huisneger. Kunta kente. Kunta kente Toby. Toby. Moji wane no de kunta kente Toby. Sabdi kunta kente beta. My name is not Toby to. My name is kunta kente. Dat na you. Dat na you. Omdat je lee. Motegi san toch Oostburg. 14 februari toch? Inderdaad, pati bij is stotu voor tak de NPS moest moeten uit dat systeem, weet je, omdat de no bij Arki, de vorige regering no bij Arki a voorzitter. Isabi toch? De no bij Arki de include insani dan of na Yusrefi no bo harik moto. Dus dat maar wis 100 smategi harik moto, maar no bo hank moto, no bo moto dus wins you etaki na party taki na bouter sen party bla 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 leer party. Wis party be want moto moto to ategi afori tak nem moto. Afori no be want moto den no bok moto. En of a her structuur no be go akkoord fori no bok moto atano fori want take abas lesing. Die fori vier tak awan tek abas lesing toch Oostburg kom tegi ti de fi wat you no sap next to NPS. Je prewalo sabi so my no sap notif NPS. En luku o many des masa di NDP dat we kos NPS di dedi. Pe ugo follow up play de fos ugo in NDP. O many of them man dape. How many of them minister dape. How many of them topper in NDP. Alamala na so zij tak fu NPS. Kropa dat bung ina a hersenen fija so Oostburg. Alamala na NPS de waka stage moto go in NDP. Dat say wan kotegis ma. Mensen arki bunsa metakiere. Lek faus do arki de leifu Oostburg na soms do arki a true sami etegu nu jaso. Pati be actie inderdaad voor moto toch? Dali basani. Voorzitter vanaf 14 februari toch? Juni 2020. Voorzitter bij de staatsadviseur toch? Ama bij de staatsadviseur. ABD. Tegen me soort minister sinds ude. Sa moest kiezen een salaris. Dat hij weigert dat unaf gimme aan money voor een staatsadviseur. U doet trasan nange. En dat na meneer Rusland. Dat na NPS. No one trust meneer durven san dat en tegen de na greedy hebsuk voor furu. Dat we tanda we leeuwen manipuleren volk. Meneer Rusland no betek salaris. Hij had het geweigerd. Atak uliba money dat we voor doet trasani is. En niet omdat hij rijk is. En niet omdat zijn kinderen rijk, nou niet rijk, maar niet omdat zijn kinderen vrij ademen dat adu asan dating, maar omdat ama abwa atigis ranang. NPS nou een partij is abwa atigis ranang. Jammer genoeg dat desma in Sranang neshi asan dating. Het is heel jammer. Maar mi unene mu kwalijk wana door manipulatie, nanga weakness, nanga bombo rasklaat. Bombo klatsma sa e full unu e low unu da we wakale kudde. Da we wakale kudde e go nakpanya. No one minister no do asan dati ama weiger a salaris dati as dove e kisen gewoon normaal money en minister money a weiger a staatsadviseur money. Isabi to? Okay. Juni 2020. 14 februari di fori teka bas lesen tak hemok moto uit a partij uit a coalitie no de jong asan nego asan ne wandel akar ala structuur ala smakom ala smata mek de wacht is te haastig mek de wacht wa mung ete en zo go Oostburg go accident smak NPS say sabi accident sa metak daf na le mele yere want you no sap notifa partij jij bent de laatste want je prewalo hoge bigi politici in strana omdat you kies wampje positie. Terwijl je bij bigi voerma op lichter om een strafikoti, lichter menisma op. Ifu voer te ne, ifu voer bouterse voeru. Atua voor meneer bouterse ifu renk. Ne san dat hij moest contacten. Maar no compre no a ai so gis mata pa mata.
No comprei no wa aiso wan so aiso ben je niet. Isabi to? Ti de ye de gi weilem bout se je kon haar taki fu wan san sa mi post be mi pot abowes je kon taki terwijl asan na true. Abowes de anomi taki. Abowes de. Isabi toch Oostburg? Maar vergeten. We begi meneer Oostburg toch? Tjaya voor eenmaal weilem bouters a vrouw of mevrouw Ingrid a vrouw dat mi lobe persoonlijk mi loba a her vibes om dat mi gona vrouw dat osok ba altijd met tegi wasan dat tak mi nanga dino na so. Mi nanga dino. Oké. Tjara tua bouters a di be fufuru. Tjara gogi mevrouw Ingrid ba ada libete. Ada libete. Bigi smile wakai du walo sani da ye compre walo ai so gisma famija toch Oostburg motegi wan santi de toch? Mino one sap a politiek fusrana en deze geldt voor ook al jouw bongro bita volgers die hij wakale kudde na yubaka toch? Escrif walo lolo san ondro te post wan san karmine dat de contact walo rommel toch? Hoe alla mala bongro bitas bij mekaar toch? Mino one sap a politiek fusrana uit het hoofd. Mino one sabe uit het hoofd want mim sabe uit het hoofd na low. De smasan din de na srefi do o men if den da pesref no sap say de des do da pe o men if den da pesref no sap a politiek fusrana da you Oostburg ko comprelek fa je verstaan a politiek fusrana want jij bent de spits jij bent de dat. Hey geef me een break van jou jongen. Geef me een break meneer Oostburg. Mino wan kosju mino wan jibi gitaki. Maar sabamo for disi. You gewoon na een weak ass bitch ass nigga. Dat na you. Je bent zo onbetrouwbaar dat of ons maar kon vertrouwen you. Fuko jiwan tori na ngayon contact wasani. Je takite dai karalas man tap social media. Dat na you. Je bent zo onbetrouwbaar maar je nee taki. Van je fuck de trouwen op in een systeem na NDP. Van je concru de trouwen te de moest bereiken wat doel in een converteerde sandati. Te yo kon pikita pa video disi to, na mi abuan lees eteji. Dus mi kis de info zodanig mi tak hoe rem. Mo charen kon leegjes eerst na doro da kon piki. Dat tau piki da mo boss want to item kadoro. You bent een gevaarlijk man Oostburg. You nou een gevaarlijk man. You gevaarlijk te ni bonyo te ni chai ni you gevaarlijk ja man disi. Je compre taxo disi taxo dati. Maar anyway, 14 februari die mi voorzitter te kardes mafe alas matak weilen party schrift tak nee laten ze nog een maandje wachten. Dat sa you sabi voor contact die de tak dat na party doen voor die mek voor die doasan dat is. Wat weet jij? You say tegen alatra partijs maar dat sa you sabi. Voor die kardes mafe alas matak no as snel tumsi ku wakti moro dis nanga dati. 15 februari voor die gona den smafe sa enanga den bede na coalitie VP nanga president ex-VP nanga weilen ex-president. Ago karde atori sa metegi dan atori di mi go pas in a partij to. Dan mi informeer o wa losani sa mi wan sabi. Dus atori sa metegi ja na watori di mi be go pas in a partij mi be ask mi voorzitter hoe zit het ermee? Fa wakataki be ik moto so uit a partij toen abe jimator disi. Daarom mi sabe fini. Maar je tak walo romo, je leite in je bonjo meneer Oostburg. Je verandera manier fi dat you nou een biggie sma. You nou een biggie sma. Je verandera manier fi dati. No nga futuna oloy dek balek fam sref jana wan futuna olom de na wakawe wakai gwa olok ba. Gedraag you lek wan hoogbejaarde bikel. Maar daarom mek mi no wan kosju, mi no wan tegi boom hatsan moro ete. Maar yo kon piki baka da mo piki you moro hatsan if you sa muskadoro ete da mo boss dossier ook toe. Isabi to? 15 voor die kare vergadering nga des maar van 14 februari. 15 voor die e de koefkaf. E pa weilen minus hometen goede voor die pa de januari. Dan moet je nagaan, ama de nanga alleen verdriet nanga san ete, de travail were e de na dapeta pauroko de no ma begrijp des refi sabito. Kan de na herurak dat amante kading tak genoeg is genoeg. Isabito. 15 februari. Voor is het alleen sani sondro bakadi en nanga des ma fentaki alas ma betak am waktu wa maji atak nee we kunnen niet meer wachten we stappen eruit. 15 akar Brunswijk nanga nanga chan. Atak nanga de tak nee vandaag is vandaag mokmoto. Atesa ay tegen den dape, de pers e wakti fori. De pers e wakti. En dat nou een gentleman.
Dat na wan gentleman and wan weakness lek fa you na wan weakness man. You sabi to? Te you wan do an sani echo, im seta san poti en te go wins omesma e beg you inom arki. Wins omesma e beg you pay hor food base food stand tak hey, ye go doro na go ye go doro. Per se wakten a converter de trawan tak dat ook moto. Ate sa de begi dape e bideng omen posisi sa de no me wan jeng, e bideng omen soort san anatak. No, is te laat daarvoor. Genoeg is genoeg. Enough is enough. Ama harik moto. Ago met de pers, a meken direct blam bekend. Ala des ma fen schrift skrik, want zelf a wel een pati sa je leja zo tak dat na endis dati. Schrift skrik, want zij had ook gevraagd voor nog een maandje, tak me wacht die wamu, voor me kan voorbereiden voor de harik moto. Dus Oosburg, this is nothing than the truth. This na waarheid mi etegi you jaso. You know sap noti fu trasma partij, no go tak rommel. Want mi fam ja sam no sabi mi ne taki. Of mo tak wasans wantra partij, mi sap tak mi abuan backup tak dat of asaneko, mi ma pus dem bawa eskadoro taki luku jaso zwart op wit. Dus no lemoro Oosburg, stop a kik fi dat you na wan big ma gedraki tak you na wan big ma. Je kari schrift biggie spits die snanga dat toch, want jij moet altijd handje de voorste zijn toch? Daarom mek bepaalde of de man, manga den de buno de, sambe pus de fake boodschap die fake sanigi de, longo chako ina pers baka da de nak panya no low. Want alasan na ifos muslon charen kadoro want you na spits. Ifos muslon charen konadoro da de mai pus walo, li sangi, da ye longo puse kadoro da ke wekel walo wat tina igi neki. Ino shiva de kiskis yo men lis dat o mensani babi fu wes den poer baka of trekken wo do terug. You wis wasi no low jongo. Dus Oosburg, fai e kakelek de voorhoef mi ina vooru rento. Lek fa you de zeker. Ibede, want ibede na gesprek voor pati na wele na precies zo je doet toch. Tak ibede na a gesprek voor de wele na you bede na trasi lene arki precies zo je doet toch. Yun o toch Oosburg. Te je tak you negatief sani toch. Hoor NPS er buiten. Wie sap zei de met tegi zo. Tak hoor NPS er buiten. Omdat you no sap noti voor NPS. Stel tak. Weilen pati betak ai voor die moto die snanga dati. Na weilen pati na voorzitter. Of a betak 100 taki voorzitter moto. Maar voorzitter no bewani. Den bok moto. Den no bok moto toch. Dus te je taksa ni to. No ino muse lei. Want te me tak mine lei. Me taksa sa mi mus ma piki tak hei asan dat na true. Maar lek fami e tak fa asan de true ja so Oosburg. You man ko tegi mi tak ano true me taki. En a probleem fi te pota MP fesif you bato. E preulek fa ay na dis na dat da omes may luku da de bribi tak. Ay ama di se tak serious te pota MPV. Je tak serious. Maar you klari helemaal no ya no spes fufos moro. You ano spes fufos moro. You na gewoon smasang e manipuleer a volk. En mi abonsan if tegi ete tak dat. You na 24 wie sa NDP doe fout NDP doe een boom. Wie sa fout na NDP is goed voor jou toch? Dat ageslik dat na a strafu sa je tja in juf die be fufura fouru a singi fouru van man toch? Na a vloek dat er rust in je tak dat in verdedigen apartheid 24/7. Dat betris door rustig je verdedig je partij 24/7. Want leg van je virgi je partij sa je participeer in een. Na so mi e virgi a wans mi sa me participeer in een ook toe. Dus te je kotak NPS sani, you nom ko lei. Tak wasan sana true, da u ala de NPS retak o ay a ableti. Maar le fami e verteri no de fa asani psa. Na des masaye leiji, na mina nga den takeng. Na des masaye leiji wan mi go in a partij en mi no go ne misdong. Check ala de video of mi fu toen 2 jaartjes geleden. Mi no go ne misdong. Mi go na so me diki na so me Google o men san ook to me diki omdat mi wan sap fa aparte. Mi wan sap sa na ideologie fa aparte. En NPS na enige partij. Sa Euroko na nga structuur na nga o men so takken de in NPS dat te wan san na ala de takken dat ik kom bij mekaar. No one trapper. Partij no abasandati. O many partij no abasandati. Dus Oosburg. Zie je een toontje lager. Ik gedraag je naar je. Ageslik nou een fake EAO volk. Gedraag je rustig, want je leeft een bigis, maar je leeft gevaarlijk.
Je lei zodanig toch, ten je bonjo je lei. En mo tegi toch Oosburg, ti de dei na unu bigis ma botaka tsem tikisa naka wet fouru. Sa out sem tikisa naka blaka fouru sa naka wet fouru tu. We si NPS le kwa lagi partij sinds die unu nange e forma. Sinds propaganda periode. De we si NPS le kwa a gevaar. Le kwa wiswasi partij we wan wakana NPS tapu. Telek no amoro erg. We wan wakana NPS tapu na a partij NPS tapu. Maar ano luk unu schreef. Ano luk unu. Isabi, omdat ti de day we nyawe piru ti we dringi toch NDP'ers. Maar mu sap taki. Want die ook kon, wat imbreken a stemgedrag voor de smijna kondre steeds ei verander, steeds trouwen no wango moro na stem sani, steeds trouwen e moro verstang a systeem, dat we leegi de we korde we manipuleer de to. Want ten e kon sa NDP okos donanga net zo a aantal zetels van je pirimo voor e bas 6 zetels NPS to. Want ten e kon sa NDP e kon van no tapa 6 zetels dat ook toe. Da kan dat dat unu jano dali bi moro fu meka standard me of kan het ook dali betef meke mi. Isabi to? Want atafra na draai loon toe. Atafra na draai loon toe. Ti den af NPS. Je piri mofo. NPS 6 zetels is nanga dati. Lek weilen stem bouterse stemt op NPS. Na precies zo je doe. Want je tak na dankzij weilen bouterse. Je tjawans vloek in je favoru van masai voer. Daarom ik zo lang was mij tak was aan van na zondu fi dat je jompo kompiki. Je verdient bijna kan kiras madati. Maar nee, niet kwalijk. Want na vloek dat tapu, na schuldgevoelens. Ja, bif meksa ni buf telekisref no da grond tapu ja so moro favoru van masai furu. Ja, bif meken bung herli bilanga je fetif meken bung. Igo da sida igo tegen say doanga furu wa taushik ba say doanga furu. Furu so bigisma en nanga sem manier dat nga karakter dat idee. Im luku een simpel voorbeeld toch, Oosburg, im luku een simpel voorbeeld toch. Sinds apartheid dis a coalitie dis forum, we yere sanif de NPS ma. Une yere notif den toch. Na mi wawe yere sanif mi omdat tewe takito negatief da mi esoru tak hey. NPS da libi ete NPS e blo ete. Maar unu denk tak bepaalde unu denk tak dat we mambro ka partij ja so lek fa wetak a brokok ba u ka skrive tapu bere. U ka skrive NDP beurte doro ook toe fu NDP sa kadete na grond. En wansan we vergeten tak dat NPS na go to 60 a diamond 60 setel fu NPS na impotus don ti de pode. Da of mina unu to mi bosingi wa toontje lager, want mi denk a vrouwen verstaan asan dat wel tak dat na dankzij NPS mek de udorot po udorot ide. Want of ete wa lesi NDP be las verkiezen bakato a partij be broko. A partij be broko na libi gado yep unu tak dat mi voorzitter ondanks sa NDP you baas be dunanga de smafu NPS. Den bigi smaf NPS sa you baas be chago go wipi na Fort-Zeelandia dape. Oosburg no mek mi tak sani boy, daarom mi tak mo lip afusani. Di yo piki commit mi, da mo kon piki commit you. Kan de tu mi no kon piki commit hier, omdat no de mi o einde aberek mi disito. Moro sa life taki, maar mo einde aberek mi dis nanga. Mensen, beste mensen in Suriname. Mek u luku sa umadu gide potisma ina kondre. Isabito? Met u focus op sang, u kan doen gides ma in a kondre. En negativiteit moet stop nou en dan moet stop per vandaag. Midden van plan voor stopping. Isabi to? Van mijn kant uit. Isabi? Mi wan do, bonsangi suma api epi van oudu. En daarop ga ik focussen. Daarop ga ik focussen. Mogo zodanig dat mogo te in woningbouwsysteem schrijven. Isabi to? Want ose meki alasane meki ma, wan benelande ook toe. Want binnenlanden ook toe. Isabi to. Dus mijn mensen, u take me in lobby's, maar want take me in lobby's, maar want take me in lobby, ino da straf inafu. Maar je partij die zit to, je kan dus say wani, maar ino ma wakane tapu. Ei fadong ei opo. Omdat NPS nou een betrouwbare partner voor Okonange. NPS nou een betrouwbare partij voor Okonange. Te Euroko na de partners die ze daar tak ai i dek. Ano zomaar mevrouw Jenny Simons kiezen die NPS. Omdat ze saptak na NPS as naputranga. Maar jammer tak dat den
achterban, neshi asan dati de nation de ne verstaan, herdi de wan wakatap MP.